Ministériu Edukasaun suspende prosesu aprendizajen Eskola Internasionál Maharlika Fatuhada no indeferidu eskola internasionál rua tanba la preenxe rekizitu. Antes ne'e, Ministériu Edukasaun liuhusi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun fó tempu ba eskola internasionál sira ne'ebé maka estabelese iha rai-laran atu preenxe formatu aplikasaun ba lisensiamentu operasionál, tanba durante ne'e Ministériu Edukasaun halo inspesaun eskola internasionál balu la iha lisensiamentu operasionál no eskola internasionál balu lisensa operasionál inválidu. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun Ministériu Edukasaun hateten, tuir padraun, Ministériu Edukasaun fó tempu fulan neen ba eskola internasionál sira atu submete dokumentu nune'e bele hetan lisensa operasionál. Eskola haat mak ita indeferidu, ita fó fila, porque sira seidauk kompleta hotu rekizitus ba sira-nia dokumentu sira, ita fó fila, husi tolu ne'e ita seidauk hetan sira-nia resposta ruma husi sira-nia karta ne'e, ita hein hela, kuandu to'o tempu termina sira la saida ne'e, ita konsidera prosesu ita labele hahú ona. Ita ne'e, husi haat ne'ebé ita fó, iha ida maka agora nia labele halo prosesu aprendizajen. Ita husu para atu hapara hotu prosesu aprendizajen. Ida-ne'e mak Maharlika. Seidauk fó eskrita. Maibé ita seidauk para hotu lai. Porque la iha fatin labarik labele halo buat ida. Ne'ebé, agora daudaun sira la halo prosesu. Nune'e mós António Tomás Maia informa, bainhira eskola internasionál sira la kumpre tempu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun liuhusi Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun fó, mak Ministériu Edukasaun sei suspende no taka eskola hirak ne'e. Tuir ita-nia padraun, ita-nia standar katak ba eskola privadu sira, nia prosesu tomak ba nia lisensiamentu ne'e 6 meses antes de anu letivu foun. Signifika nia Janeiru to'o Juñu, nia 6 meses antes, labele liu husi ida-ne'e. Maibé, la signifika ita ignora ita-nia regra sira. Regra sira sei halo. Ne'ebé, sira ne'ebé mak la saida ne'e, depois mai ita haree, ita fó atuasaun, karik notifikasaun ruma, ou sira-ne'e ruma ita sei halo. Depois faze tuirmai ami sei update, ami sei atualiza saida mak ami halo ba sira ne'ebé. Lae, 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 ita la iha kritériu ida ita fó xamada, ida ita suspende, suspende ho enserramentu la hanesan. Suspende ita atu bele suspende temporáriu, ou bele saida ne'e, katak labele halo prosesu de haree ba nia bele melhoria nia kondisaun, tuir ida ne'ebé mak ita saida ne'e. Enserramentu katak nia la iha ona kbiit tomak em termos husi padraun sira hotu ne'ebé mak ita aplika ba, entaun ita tenke enserra. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, eskola internasionál sira ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 18, husi númeru ne'e lima mak hetan ona lisensa operasionál, sia iha hela prosesu vistoria, no eskola internasionál tolu mak indeferidu, hanesan Tais International School Dili no Viqueque, no Blessing International School Bobonaro, no ida hetan suspensaun aprendizajen, mak Eskola Internasionál Maharlika Fatuhada. Lamberto da Silva, GMN.